saw you in heaven, I must be strong and carry on, 'cause I know I won't be long here in heaven. Would you hold my hand if I saw you in heaven? Would you help me stand if I saw you in heaven? I'll find my way through night and day, 'cause I know I just can't stay here in heaven. Time can bring you down, time can bend your knees. Time can break your heart. Have you beg and please, beg and please? Beyond the door, there's peace, I'm sure, and I know there'll be no more tears in heaven. Number one. O le mea ringa se ki koe pi whauno. O e mau ai pese kua ia isi au fai pese i o lewa. E pei lau lea. Pa fofonga la oi. Le puni ala waa. Pe nina o tia whau. Ae whaafewhea whale whatu e nari. Ma atunua. Siaki la bana. Topwoods on to chill. Le tu AP male, fai yaso serenaders. Asuao Felice Micaele. Le matangi vai se sai. Le fui facciasi o mali. Tia maa. Heavy tama. Rosa bye bye. E vai vai le mata honfi pe ana fai ai tu ma ele avia in fai mata ai via via ai fa Le rosa ha ile faccio tawanga. Fatima pole au mai moa.
le o nisi o au fai pese ua le masino I lunga o le siufofonga o le aturu le 2AB. Fia e ofalofo ma whantalo whantu I lo tanto wantu no o ia I le nifo I vaenga o le tae ao. Ia o le aso wharaile le nei, le aso se fulu le nei o le masina o Kitopa. Lua afe lua se fulu manui a lua se fulu manilima. Ia ma lor se fulu manuia tae ao manuia I lo tanto wantu no. Vi ia le tua o mawhaiona whaopopo ia le nifo I tae ao fau ma le nei aso fau. I le soifua ma le ola lo tanto wa tunu. Sa ta oto ma manu, ia, I le po na po, ia, sa tau mate fo I le ete, ia, pe tua mania, ia, vi ia le tua, le awa tato wa ulia maile ni tai o fau ma le ni a so fau, ia, ona le anga le leifai fai pe o le tua, ia, lo tato tap au sili le langi, ia, I le ni fo I vaenga o le tai au, ia, pe fo I ona fa fonga, ia le tatou watu no I le tatou tapo inga I le tai au ia pe fo ia na saunia mata pena ina e lana au na ia le sunga I le tausi mtanga luenga ia po le sunga fo le whawhenga inga ia Reverend Fafulau Vale Talola ia o le pule lau talvosi noti Vitoria au sitali sifo ia le ana ia saunia mata pena ina le tatou taunanga osi ia ma le tatou taulanga whawhitai ia e vi ia ma whawhitai e lo tatou tapa au sili langi ia ono le nita ia fau ma le nei aso fau e ui ina lolo wā ia ma va aia fo I winga lolo wā le tau I le nita iau ia e whawhitai le tua o lea te itai saunga le mumai le soifua manuia lo tatou watunu o Samoa ia e ala I le amatalia o tiutima ngā luenga ia o fe au foi wo te tofi e lo tatou watunu ia me se ai o nai whanau ia I tūlanga foi ua lato ia I tāpenanga o suenga whai o le nei tausanga ia vi ia le tua vi ia le tua o mwhai o na tatou o lia mai le nei tai au fau whatalo whatuai ia I le mamalu o Samoa wa mwhai o na whafonga mai ia mamai mo whafonga mai foi le tatou porkalame le nei vaenga o le tai au ia amata mai lava I maunga te tele se pa ia maunga iti ia amata mai le whatalo whatu ia I le ainga salevi po au na tutofia le tua lo whapena ona whawhale le malu so se whata whaitaulanga I fia ta ape ia I le tatou watunu ia mai a mise fo ia tunu mamau ia wale asuina o le puna vai o le ola ma le tala ina o le tala le lei a wan foi ia le lafu mamoe ma le nupa ia o le tua ia me se foi le fa talo fa il mamalu le atunu me se o te tai o le tatou watunu ia le tatou fainga malo le mamalu le sau fainga ia po mamalu le parlemene sui o le parlemene ia me se ai o te tai o nuu ia o te tai o ekalesia ia me se ai o te tai o inga ia mai tu malo ia le mamalu le saufa inga li mo fai pule ia o lo mo fai ona mafuta mai ia mamalei fo mai fanunga le lei o le nei tai fo ma lo le soi fo manuia tai au manuia amatalia fo il porklame masani ala leo si ufonga o Samoa le tuaipi le talofa Samoa e porklame fanga so solo le nei tai au tai toluaina ia ma whawhiwhianga musika sui whewhiloi o tātou tālafou ia e meise ai o le whasoa masani ala wala leo ia o wafo inisi o vaenga manisi o mataupu ia tatala I fo I le havanoa ia e meise fo ia mai fo I ni fina ngalo le tātou watunu ia I le tātou wala au mo le tātou whaatalofa I le nei vaenga o le tai au talofa tai au manuia ia kai au mangingo mal kai au po I le alofa maranga le lei o le pua ia o moli whamaro mal whakalofa
lau tonga tong kala yo mo ko ni kaya o be ala balo ko mai kali foi kau fo sa ngonga sunga ya ko ngale ni pa penga ko mo ka wino ka ko kaya wale ko fola le pala ai au pa ia mal mal wala ko mo ku mai ya o malo par mia mal ka pene ya le nga ko le o pa u mo ka ngalo iso shika fa fio so ka ko wa ku ya bakalo ka ku boy kamam nga ma ku ai le nga ka ko ile o so mo ko fa fingi ko mo fa nga bakalo ka ku boy mo ka nga senga se mo ko ku lo pa penga mo supa ya ya mo mal wala ku wal sa di nga kompik ele nga ka ko ile mo ka nga no kingeni o piso le awa ko pui no sa mo le mu so fu mo le lo so ka ku ku ka lo ka ku ko kama ko fa fini ma uso mo fa nga o ma u ka le ba ya wa ko na we no le ba ya wa kama wa ai me ko le la we ele na ka ko ile o ka ile ba sa lo ka te nga ma wo mai pa ko mai na uso kama fa nga ya wa ko ile pa ko ko yo kai ya ka ko pa nga masang mo kele puleo mo mai ko inga ka ko ke suwa ile ka ya luo o ma ya mangai kama sio ka ko pa nga le ma o ko suwa ko ya ide na ka ko ile o mo ku me pul ka ko pa nga masang lava ya la ko se tengo la patena au panga poco grupo mo ya wa so no le pule me ko yo la patena mo ka ko paso mo ko para pu ya ya me le yo le pu mo so ko finangalo mo ko mai awa ko ka ko ma ka na ele mo vai de aso me aso ya mo mi mo fa ma o mi ko le au ma le ali Ioi, moni. Ole alo ko le kua ele mobile. Le alo ko le kua ele la kiki. Ele pa piko le alo ko le kua. Le kukusa le alo ko le kua ya makangau. Ia. Te am kalongoa. Mongi mfamau. Awa ngalo ya kika ku le alo ko le ali. Wa Malaysia ngole alo ko le ali ka ko ke le au dia mai ni ka ya ko le ko we pa ko so ku maleola. Ya. Malo faftai. La vasinga mo pe au mamalu ma pa yo so ka ko ku ya di le mu le ko ya ilo ngang le ya ila mu ku ma so ku maleola. Ya. Ke sa le no so mo. Ioi. Le la vai. Pa u mai la va ya so ki mo ko. La va le ku ya ma ko ko ma. Awa mi ka ko ku ma ke. Wa la ma le ila lo ko le ku. Ya. Ya, malo faftai. Mo famnianga mesel fantalo faile nei foi tai au fo mau malo. Ya. E a mele tulanga le tau tal tono le na palasi malo city munga nei tai au. Na. Ya, isa le ya ke minge ya le ko wa. Ma. Ya. Le ala le va ya ku o ala so. Ele ongo asia ka pisin ngai kai au. Ako yo la O la familia. O yo la kim o ya le familia Ele ngi family. Faftai mo lo sau taua mau malo nei tai au. Ko la va ya wa o kaya ngi fa mel ko inga mai o kaya ngi. Ka ko ngi fa mai ya ma yo ka wa ngi. Fia kele. Ko ngale tu mo lo mala. Faftai malau mai manuia nei tau tatou felo i pea. Ia wale lei pa. Ia faftai mamalo. Ia saifua. Nisi o le tantou paanga foi ia e mese foi nisi o le malo le tunu ia le na malau mai ia le tala atu le tantou laina telefoni luata si falua o ia faifona malau mai ai. Ia awalo fantalofa i le mamalo si o tantou atunu i lunga o le tantou polokalame ia o le foi mai mo mai nisi o le
mamalu o Samoa lo o whampenauna ta ape ia i tu e fio le lalulangi ai meise nei o tātou ainga o lo o whampenauna susu e pele whamalama ia ma lofa mai lo tātou wa tunu ia sawi luma nua ia o lo o mafuta mai nai Manuera Sili Moa ia soifo manuia i le ofisa malu i le nei tai au fou ia ruta seu tole foa soifo manuia watching from Aotearoa New Zealand ele se tātou wala au talofa ia ia soifo manuia te ole tama nonu ia whakakai ai le lo pamalanga le o ka au langi ka ko mawani ia so ia ia le li o langa le mo penga ko mawani ai ka au pa kin ia kala inge ma ko kiko o so ba inge anga po kai mo kas on kwai e mo le wila ko pa on kwai ma lo si o le wila pa ia le voi wo madingi ki munga ni kai au ia le ka ko ke do ai le lo ko mananga le yo le ri yo ngo la ma pa to moni den pai voi no pula ko inga lo ko so mo ska ko bol ia lo pa ku pa nga ma sa faftai ba wa me pa ngo le lo ko so o bo si ka ku ko inga le I pa nga ni bo ko ka fai po si fai po mo ku ko I ka wa la wa lo ma lo le nga u ka u pa le ko mo ka ko ko ka la ma ko si fai po ko I ka wa la wa lo ma lo alo ka ku ke le ia faftai nonu faftai at el tamamol sau tawol tatu por klame ia faftai ia soifo ia tamai nonu ia mafutu mai nai pai il moteli salafai ia fatalo fatu il moteli salafai e nisi o tatu paanga ia e meisele malo le tunu le nai malanga mai ia I upolu nei ia wa fo inisi o fuanga ia manisi fo yo fataunga ia manisi fo yo fa lave wa pe yo o vaenga na tele na fe malanga ia le malu le tatu watunu ia o tulanga wa si singa ma fa lave ia ma o le wa ye fo le angana ma sani fo le o le fa lave la to ale ia fa lave le mafuta ainga ia ai ia le tua ia o lo mo wa pele tulanga le no fu fan fani ma le fea sia I o le tātou watunu. Ea, o le sino whawhiwhianga le nei vaenga le tai au, mai al whawhiwhianga le nei mai leo whai pese le kolisi le fifi. Ea, whaafonga lo leo le tātou watunu, ia tātou talafou, pe ona sau niam tāpenei nai le vaenga o talafou wala leo le siufonga o Samoa. Au whai pese le fifi ma le whawhiwhianga maunga loa.
tala falava o tala fau mai vai whanua. I tala tumua, na moli mawina I leo lua I wheloa inga ale menesi tā fau o le mtanga ruenga o tina matamai tai a whio anga manga whisa o tai, ma sui o a whio anga whaapea isu I tamai tai, e to tele tanga tolo tātou o tino ula tau tele isi la fia, e mawhai una a fia sa o se tasi, I le ngasinga sura ma fau fau, e le iai fo se malamlama anga o lo o iai tonga fitinga. O se tasi leo me tā upu na folasia I le whanutanga wha ale masina ale mtanga ruenga masui o a whio anga, a o wha tā wai I le vai asura nei wha atinonga leo te tele, e te te ea tuai I leo noa a fia, I le ngasinga sura ma fau fau. Na te tala atuai I le mtanga ruenga tina le awanoi le mtanga ruenga le soifua maloloina, ma le mtanga ruenga puna o a wha le na atura masiu manga, e whafonga I nai le mamalo sa moa, I nisi o vaenga tā ua o a latou au nanga. Mai le vaenga o le soifua maloloina le mafaufau na mtanga ruenga, o le soifua maloloina, na saunoa I le tasi o fau mai whaapitoa mo na ngasi le mafaufau, ia tui whangatoa Dr. George le atui tama, e te tau o na tutusa la naunau na ia tonga fitia manu ati ngā ina, o le tino I le mautanga singase, ma le naunau ina ia mua isa ili fisosoa ni ia li matamai tai fau mai, pe a whai ualia e ni winga le masani ai, awa o whailunga I o le ngasinga so le mafaufau. Pei o na whaalau I loa atu, o le ngangana le masani na whaonga e tātou, o le mea le whapea o le mai aitu, o wauru fia e ngangaleanga, mai Samoa, o kupu ia, ma le whailunga lea, wa lai o na tele na leo atu tātou ngase, I le whale mai, o na le whaai e sea, I le upu whapalani whapea o discriminate, ve stigmatize, ia o tele fo I isi matou ngase e whai mai. Se tele fia ratu o tau whare mai. Kei whapea kaka I le angara uru. Kei whapea kaka wa pāla o wha. Ai le iloa, le ai. Na vai sia ki wha asoi fua maloloina I le bau tole toa salamasina isongi, e una ia iso I a fiu anga, e wha amarisi au yo la tua fiu anga, ina ia muri ta ia le au tu o le whailoa inga I le vai asura nei, e peuna whailoa I le pepa wha amtalanga, o le tātou soi fua maloloina, o le tātou lumanai. O le temi nei ele uma whai una toi whaaua wina le whaatinaina e le whaala putuputonga o su enga whaasaya nisi, o siaki ale au whenga ringa, o le mutanga ringa o leo whale pui ma leo la toi fuataina. O le saunuanga ale fionga le komisina o leo whale pui ma leo la toi fuataina, ia au apa aulonga I tino Filipo, I le whailo inga ma le vasengo tusitala. Na ia whaailoa ai o le tūlanga tau seleni, ua tau fia ai lea whaamuemue mo si taimi ele tu mau. Mo le sila fia e 5 tala ale tangata e tasi, e tutongi mua na whaatu ama whailea, o na whaia le siaki, e loa ai, po o tangu fia, whala au whaasaina pele ai fhoi. O lo o talia le paketi, ua I lumo le pale mene na whaamai o ai nisi o tūlanga nei, a pasia, o lona winga o le ato e whaawa wina le whaama ite le mtanga ringa, o whaatinonga umanei I mawhai ai o na mautino o le saunga le muotanga to le atinu u, ai o le lei foi o le au aunanga, a malo le malo muotanga talau tele. Na maua le awanoa e whaafia I le wha I le leo New Zealand, I le wha la potuputonga o le to umanga mo e popunga tia I le niva yaso, o le wha mue I la tau nei, ina ia mawhai o na la tau wha amaro si au I whanau matina ua sawaina, e toi whaia se amatanga fau o le soifua. E au noa maleta mau I wha anoa noanga o na o le tele o lui tau, ma puapuanga ua o iai. O lea ua mamoli ai le wha afitai ale pūlenga le to umanga I leo New Zealand, le ala I le whainga pa anga ma le mtanga rengo leo wha le pui ma leo la toe fuata ina a Samoa. O na o le amana ia, o la latou au nanga, ma o whanau ua sawaina. Talafona mole nei vaenga le aso manui tele fuafuanga o whianga I balea tunu u.
wala leo numero tasi Samoa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Vala au mai le vaenga le maketi. Mo sau whaala wiloa e fia whaia i se tau whaamali loto. Maua le whamama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua so ai Samoa, Amerika Samoa, toke lau, malelalolangi atoa. Iana la leo a mo 5 wha mo iwa tasi tesi maletasi, iwa lua tesi maletasi, le tasi o fitu tesi malefa. Vala au nei loa i le telefoni, valu whaalua ono tasi fitu. Ma whaafesili mo le vaenga o whaalau wiloa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Numero tasi.
puipuinga o fianga o le pesi ai o le whaamai o le dengue fever. Ia matua whaatamaia no whanga uma e tautu ufua mana no whainamu. Whaamamala pisi mau tauta i ta whawhale. O na ole nei vai tau o timonga. Ua vai aile tele o vai vai toa. Pau ta avale maisi me whai tino e toa aile sua vai. Ia matua whaamamava e nga uma nei. Ina ia tau fia aile pe peso le dengue fever i le atunuu. Tātou ngā ruru e whaatasi, mo se sā moa maroloina. Mo nisi whaamatalanga, whaapso ta intanga ruenga le soifua maroloina. Telefoni ono varutasi o. Le naua whaafonga le tātou antunu le toi whasalawina o tātou tala fau. Ia e mise foi, ia o le uruai whasalawina o tātou tala fau. Ma whasalonga whaapisinisi. Ia ma whaafifianga o le nei foi vaenga o le tai au. Ia pe o na whaafonga mai le tātou antunu. Ina ua se fuluma le 8 minute le obo te aile tu la e fitu i le nei foi tai au. E li taltununga ia ua whanga solo fo i le uso le totele i tiute mga luega me se fo i olpito la awa matua ia ia mole moli ina o nei whanau ia onga ia ili nei fo ia sufareile ia ili tulanga o le aso moli fo i o le a onga ia ili nei fo i vaiaso wha loa to i le whanau ia me se ia o le pito la au la tovia a matua mole tāpena ina o whanau i le nei vaenga o le tai au. I eile sia tātou wala au le ua, wala au mai o le tātou whatalofa. Kalofa pai. Ia, soiwa manuia. O amatkaya. Ia, manuia. Wai aku pete whatalofa malosi. Ia. Ai, marifaiwa. Oi, ia? Ai, lale fo e koso mo le kula. Oi, sole. Ia, lele angara kau. Koi ngā kau ia... O lau kau ar kau lia, O lau kau ar. Ia, ne whai menge iau ka mai e le o sau kau lia, whai me o so iau vai. O ke ae mai wa umar whai ngā rok. I, o... Ia. Koe aku makamai ki maripea a kofa umamiri. Wa kumule kula whai pāu au. I. Le umare ia. Oi, sole. Ia, malo whaftai. Si ia le wa airunga e. Ia le fukoe aku marisi pea ako. Oi, sorry. E makau kia la, O le kula le ave ngā ia. Ia le fukoe aku marisi pea ako e le umamai. E le umamai, sorry. Ia makau kia la, oi. Maraka ngā ia. Koe ngā kaurea ngaru. Ka ngā ia. Okay. Tengi se au lau kanga. Ia, e whakalofa ku nisika ia. Kalofa ko i ngai ka kopaanga. Ia. Sunga ia aisori ngai whaponga mea se au. Se minga ngā aisori. Lupa kia kama aisori. Ia lupa ia ngongu. O wharongo kwa ngafi peskenge inkia ka kokama. Ia, o lenga talanoa ma fuatia whai mai e avulengo. Wa koe fi alu whalu al koinga. Kengeza menga sau ola wolo lomi mai de aka de mikia. La kaisa pu e de dua ke markasi e ya. Asa mai da la nga busu e ola. Ore ai mese u o yuki. Ai ke lo oi. Ol ma fuanga ko ngwa wa lenga sau le inkia nga. E man ko inkia le kere nga ave ka yo ka ku kanga venga le sia kilfaku. Usala wo fefe ko ngwa la ya lu sia kilfaku. Me langa wo muso e ya lu inkia. Ai fasekai deri. Wore ya lu oi. Ya manguela ku yo mangingoa ke fa por fe u e inkia. Ya fatalo fon lita ya fo mnianga. Kalo para vai a Samoa nga lui. Ka ko mo se lo come tu fia. Yoi. Ya ka ko fo ya le vizinga ya ke ia. Ya, mo se o loko o ia. Ioi, o mako waso. Da so pa. Pa. Na sa o de oi. Ya fa kai mo loko karsa. Ipi ya kon ka pi pepeo. Le ila wo ma si vaenga nga la ko mamaui ma fotia ma fa so o tafili. Ke manga awari fa lo ko mo ko pi pepe. Ya, no po se o mo pele vai ro polo.
ngai foi se au nga ruenga ngai aso ya ri siomu mai ai se piko makua se yo ngai whanga vai ngai kamaiki ke ko kafes kamaiki o le ki munga le mea ala o le aso ya lo faki alua ia au ke sa ye se klipo ki al le wila e kwai na le kipi ale wa para ka tu le o aga le oso lo faku alua lo faku ngongu ya mabia ngai aso pai ya faftai mai manuia foi le nei aso ya soifua ni sio le malo le tunu ya me sio le tatu vala au ya mal tatu pa angana ya mai le motutele ya mai lo longa ina vai lo polauri ya tai manuia good morning maui le nei va engole tai au mana ya lo lang pink polo lan piniki ya fatalo fatu Dwayne malo fo ile fonga nei tai au malo le tautua ia fatalo fatu fo ile malo le tatu watunu o lo o mai mo fa fonga mai malo so ifu manuel nei tai au ia o le tai au o le piniki Ioi. Pink Friday. Pinky Friday. Ia, so farai le au le piniki. Piniki mai ai lunga ile au se kaua ila lo ivai. Ai va ai tono le potu nei wa piniki to. O mea ngā o lenga ku, o lena tu fesiri mai ia le mamalo le tunu. O ka ngi fa maka kule ka ko ku ka ko studio. Fa pea ai se fa poi ponga nen ka fo foi ko nge. Fa pea la ko fai poi pos ka mo faso. Ai le loa. Ia o le faa taua ina lava o le piniki ma le masina le nei wa tato iai. Ele ngata lau tato i nei. Fa pea fo ia o le tato ofisa le tate. Ofisa le tate, iyo. Na fo ua lanu piniki uma ia le tato ofisa na. Ia ona o le tūlanga lava i le lango i le faa moe o le society le kanisa. Te e atu i le nei ngase le ise fufo. I le ise fufo o mawhai ona kiwa i le ngase le nei. Aua tele fo ia a inga le mamalu o le atu nu ua mauma wai o lato soifua. Wa whano ai le nei. Whamai. Yo o paluni o ie o te unga ese o tau foi ai au a koso mai ia tau ina malana ia foi fau tulan pini e mana ia foi la e ili tu lau e le lang pingi ki penga e la kuluanga po e alu e vengi ngo manga va kuluanga fi ma watu ma fotia fe me fotia e ka su enka of pingi ki of ia me moi ka o lola su e mangule mo war kupi kia ia la ko ai voi fa peli ma se la nga we ka o mere ka we le ko ngo fie ke nga ka malo fo ya ka ko le uska ioi o le uska ya le mesiri ku sa pe valong le peki nga le sika ni uska ipea malo le tato watunu fa tale u sol to tele ni tai o no winga lo wal tau e mai le to fai tu ma le ngai mai le la sa le lava le pona o nei le va viao na fa longo ina le malingi o timunga ya ti sa wala la to ale ke o mai pia pe fo linga mai sa ngai ka ko pikongu o mako pikongu ya manungala ya ma to la rovaya o le wo kale ala ile alama wo kala le malolo sio fa kikiri wo ka va vea leila wo wa kulola malalo manu piki melo maka iker ke bisa ai ma ia foi fa kiri fang wai vai fiule ala me kangi ke le lango ia malango le simia o lo pikongu e fa ya si mau alunga ho ile ia pe fa ngo fia nga elango nga le alwaku ale mo le sabili pe hoi lao ingai mulinu. O lea waka, o lea ngaka sawa maa ngai a mea le kau mai o mako piko sawa ia pia. Ai o mai iu ke oso fumal ka avale koi kiki a avea o ele sabidi. Malolo sio sabidi. Ia ai o avolengo. Sa o le palolo. O palolo. Ia wale kwa ia kule fai me pe o le asu malolo a nga i le asu lua. Ia la sufa. Le asu na le asi el palolo. Ia talusia. Iyo e talusia. Ia lofa mai sese me sika ko palolo. Alenga o mai lena o mai lena sa ia me sili ala langa wo le maua mai. Ai ko fa ia ku ia mai. Ko ai loa le o le koa pe a ke ua e vala au mai maui ia va il ko ia i vai ko o fu ia la ku male kama le seila o le va
Ai fa pe le se palo lo mo ko fa lo ya lo malu. Awala vangi ko vini mai ses. Awala vangi ko fa lo ya lo malu lo ko va la mai ses. Sa wa lo ka wa so we ngare ya o pula ko le ya mai. Ya malo fa talo fa tu fo tatu atu nu o so de tele ko akele vo ila Io ila mai mo futa mai New Zealand so le sa iluma ele ka ngi palolo ingai manu Io inicio le mamalo le atu nu ia lo mafuta mai nai Ashburton ia naima lene ia fa talo fa tu ia le tanto por clamel ni vai ngole taiao ia mauloto tu valu ia ilungo le YouTube channel ia o lo mafuta mai e foi ia fa be mai ia le nai mafuta mai California le nau foto ata ton wali tu la fultasi le taiao so i fu manuia ma le langi mai le taiao fo maui ia ma lausoa ia o lo mafuta mai nai Long Beach California ia fa talo fatu ma lo lava na wa tas full tasi ya o to ma to le fa to la afal fitu ile taya lo na winga ma to e fia i tu la le se tato winga e lima i tu la tai mi o le lalo langi o le ta amilo sanga o le o le lalo langi le tato te ia la awa uli oi Amerika alele fato matal taya o ne ai pe le tato tai mi fa tasi fo i ma New Zealand Dia tato tu sa tato taimi. Ata lo fatu ya sa iluma lai mafuta mai manurewa. No winga lai mafuta mai ai fo uta pena ngaluenga. Ia ma mafuta mai lungo tato por kalame. Ta lofa ma lo le soi fu tato watunu. Ia o mato i nei pe an fa fonga mai o le na ta ue Dwayne. O le ai faisina tau fa le tonu mai o le tau nei tai au. Ale ase kala le kau mai i le vai tau Dwayne nei tai au. Ia o le tulanga i le tanto talo le tau pe ona li putia mai le official vai tau. Ia e fa pe nei a fo lingo le aso atoa. O tulanga fo i o le winga lolo warma lolo sio le Palacio Timunga ia maleangi malo sio le Savili. Ia ma e pua o fo i vai nga fo i le atunu le anga ia tule ina ia fia malu malolo le manga ia tu. Ia le Cross Island. Ia mai si vai nga ia lo mai le fotuanga le ta to official vai tau ia tu na le saunga le mu tulanga le masisi o le awala ia ma ka ki moli ia wa te mo pua o e ke le lo le sta vale le sa pena tai mi ai ti mungai ia ki lo moli o ta vale fa mala mala mai la wal watu la fo isa le sta vale ai o le fautuanga fo le na ona o le ai mai ta watu le tau fa le tonu mai le tatou tau ni taia o mea lea ia tatou atunu ia se tau tua na le saunga le mui lungo le awala tele fai malie o sau fai ngere kaya ui ai sa wale ska avale nga kipi mai ala au pi onga oi sole ioi ia na fa e ale o pu malu lo ulu fo ile ilo fa no ile ne ia mi o fa pe le aka ke fiu ka ke pese me au le fa ya mi o ka yeso ia e fa ya toi fo ioi ai o le tata longa ile mapu awai e tu watu pe yo tafa tu salava pe watinga yo fonga ia e tu watu pe le fautuanga mo o ina ia le taimi e te falonga tu yo pe o ye sa o la sika mo tuei sa o la le la wa kupul fa la ve la ta avali ta lo le fa au ta fai mali ia ma o nati fua o le e o wa ki mo lo mas e se fa le wala ia o le si tu pe ke wa kipi ma ka avali o lai ko ia me o vai vo ia kasi nga me ia ma le si foi vai nga o to fai tu ma kwa ke le opi o nga foi ia ma le fale ton ia se manu e te le tau no mai le tatu ofisa pe a kupul fala me la le ka ngu wala ko ai ka ngu wala sa la lo ke sao ia malo tatu atunu avita vale ia o le fautuanga lava tu lalo lava tatu por kalami ile o ia le matapia le mana ia ai o le fautuanga ia awalo tatu saunga le mu o le ngaluenga e fai fa atasi tatu e fautu atu mato mato wo fo ilungo le awala fa pena fo fai mari e pelo sa masila totoa
Ia manuia le anga ia tu e vatu whana, o whana wala ia o ngala ufai suenga tu ia, o le vai aso le nei le telen whanga solo inisio suenga le whanau e le tato wala au ta lofa. Alo la var, soi fua manguia le lua sa se lua. Ia, soi fua manuia ia te oel te mamatua o le kalesia. Ia, al koe ukai a foi al kakongu. Alo la vai. So le jau vai. Oi, lau whekalainga pai. Ia, soi fua manuia. Pai ai vai ai tu ei ni ko inga kakangi. Nga so mai ai lunga ai se. O lo va ai ku langa le ke ro kala ngor ka so le ol fa mal mal. Fa pong sa le me. O ke lo ngai ka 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 ku le ma fa sa mal fa le au. E mai mai uka, e mai mori wila. Ia. Ai ole saunga le mu vonga le ke o fe ko ai nga ngaka po le ale O aku mangi lu foi ele fa o ngai meu fala me la. Ole pongi sale meu. Pa mal mal. Ta fia ia li lu o ngi kaunge o ko inga kaunge lo al palolo. A foi le menga le ka fa ko la kala i meu ngalu nga sisi ese. E o fa kasima. Mama meu fa nga kula vo ngai pela al palolo. Yang ai tiro silfia le ya ele mafai nga fa le ko ngul palolo. Be ale lo wa fa perka. Ayar ka nga wala ka yo kasial makaka se tele la li. Ayar ka nga ka o ko kai. Ayo ka kala ngai kai. So la ke vai. Ka uia la ke vai la le am. Ke la vai lo wa engar ki ngole am. E lo le ala. Te amore kai. Sorry. Te nga manga yal fisili me kamo tui so le nga ho fa sistem. Ya ai. Olo mu so fa fonga male me a oi. Ole moloke ma ke lo le ya matueno o yo kaukai. Oi. Usa pe kaukalia ala ke lo le ya o yo kangaka o ngaka i fale atuei. Ioi. O le foi nga mala au mai mai. Ele se ko nga amu keleiro. Ia, le nga wala au mai mai fai mai o le fokua ai for faiva. Ia. E kolu kulai a ele mafai nga mai yuka. Longo vinga mamafa. Le ala ke lo foi o lua. Ele o se ka mai kangaka. O kangaka o ngaka i fale. O wala ke me ka ele palolo. Usa e kolu le fa ia paelo vo ie kekele kumbo lua. Longo vinga la o paelo a Maui o paelo a Tuwayne. Ia man paelo va. A kul me ka palolo mama. Ya ga ko mo palolo a kul me ka palolo. Ai le fa. Alo lua. Mai ai lo winga wala so fai va nge kai au. Tengo walo po. Ngo kolor masinga us. Be kai mi kong wala il va veo po ke ngale. Ole lima o yo kolu kai au. Ole lua yo so. Mai. Ai o mama kakao ko riu. Le ai like. Te fa mal malai Pe lua ngo fanga ma o mama kakao. So. Yo ko riu mai lo. Ele sei anga mo ai lua maksa. Me nga makakao ai walang wenga engala makakao. Mangkwa hoila ele nga fai mai enga le amu ya. Wa kusor amula nga le ngo fol palolo. Ai langu mule amu ngalia. Usala kamalanga ile si palolo ya. Bako ya uofo. Kailo foi sai en kisi pebo. Pebo wa mafofo. Wa wa palolo la fila lo. Ele amu pa ma nga. Ngai lo le palolo makua nga ila lo amu Oye, i palolo la iki palolo makua. E ko vai akanga il palolo i kama umi ngai makama foi pe pupu. Usole amu enga. E fa mai dua amu langu enga le amu. Ngo palolo pensiongi. Ai pai amu palolo la fa ko aku kupu ake. Palolo la ya o. Ya, ele ko ni kaya. Ioi. Al me fi ala vale fa fonga kol ka ko ngu mak fangolongo lo mo lo so fo nguya. Akala fa ko ya ita. Mo ko ita. O ita nga valo mal palolo.
mai ale kala solua. Pora solu. Ia, ele lola ia iti wala ngo ita foi ka makua wa masengalo ele pipi kai ma kai pungange. Langa ilo ele ita ia foringo. Ya wala ngo wo ele mamla marsam. Ya, fa man via man fatalo fole tuno. Ya, kalau ba nga uma. Ya. Kalau ba ko ofisa anga solo ai kalau ba ku siko ngo. Kale aula. Mas foi vai ai mas que foi kanga ka fidi. Ola pingi ki ka fidi. La e pingi ki. Oi, até wala nguri ka fidi ni ia. Ai lo ba ku yai. Amang wele ko lo. La fe me lo lua po pingi ki ai te fidi pepe. Ia wa foi di lua ole aso farele ne ole aso farele piniki. Que é quel cane sa wa. Ale fa penga ia ai ole o fulangu luli ia te fidi. Ia ai wa foi cane sa wa cane sa foi ele oi lua. La ngai no le pisa le cane sa ngare mere fa. Ya, paptai bala mai. Ai lava, o ele aso lua. Ya, manuia foi ne aso. Ya, so fo. Ya, paptai. Ia o ka ngi o lua ni tu. Mo kwa muka ukia. O muka ukia, ele ka ilo foi le pomo a komika pe kukusa muka ukia o lua. O kaure sa o mai le fai va skama o mai lo longa I fai ngal ka ngi o lua. Ma lo lua le eva le ya o ia fatalo fatu il tato watu no o lo mafuta mai pe. Ia fatalo fatu fo ia boss mafuta mai ele fale lo pe ko kiki ka un mai ia ma fatalo fatu le fionga ia misa ia boss ia ka ku ke lo fo ke o ka un mai boss ma se pankeke mo sanguisi lang pingi ia rango afa pe sa no mai tato committee foi le fa marcial lan piniki ia lono winga e kaunga pingi ki mame uma langa e pankeke ngai pingi ki longa langu kokong pise vai langu ngai fai ia ngala ko nga pankeke langa ai mawalan McDonald e desa tato wala au talofa Alofa. Ia, malor so fu manuia. Ia, malor so fu manuia I lo sua. Tama to kalame. Ia kako. Ko fa o longa ko kalame ni kaya. Malor la fa so. Ia. O ngalo fie fa o lo ko ke lo ko palo lo ka. Ia fa kali ni ba ko palo. Ole awali ia le fe me lo karpa lolo ale fakarikari ka wale ale malole tunu pa wale de si ka wo ka ko bo pere lo fumalanga le le kwa ye ka ko wa ye le aso ka ko polo ye wa ye va le vi ai ka sabi yo pe le me polo lo ko ba ye pe ka ngwa ku le Sai tele la vale vala mai le tai au ia kalusia ia el palolo ngei masinga. Sai fo. Ya ole o tala o palolo Kilo. Usa ole wa kausa usko inga ni vala mai. O kala kakale o lua wele o palolo e mau ila lo am. Kilo o afa pe kelengi kanga kai se kai o fuli am. Kuai uma ya lua kuai uma ya lua uma lua mangala in fai mai kaya wa lu fai mai enga le amu yo palolo yo maku o me fai na kala ma o me fai yo fa va sengar ka kala ngi yo lua palolo la iki ma palolo makuku Afai aku le boy aku le kal palolo la ka angulu me enga le am ka kon makua Kaka ngero le makwa e pelo ele pelo fofo. Fatalofa initial mamalo le tuno fatalofa ti a Patricia Robati ia lofa mai au le mai o lo mau Dwayne Manuel le tiute ia alofati. Alofati pelo kangi palolo o falfa se yo aku e mai paelo. Alofati pad Manuel le yaso. Manuel le yaso te mele wati ale toto le nanga la wala leo le si fongo samo le wuto los fu minute. Ona tale o va mau se sin fa fianga vai foi ya to liu mai fa wa tato por clame o talo fa Samoa ya mal fa so puni ala va mal fa fianga
le feagaiga le tausala. Le feagaiga le tausala ua se'e mo au i lana pe a silafa a pepe mai o mata a whaatawhai a wanga e peini pe au la lana e te ngao i ai o whatu o tama Savini i mamala o au mo e ngā tama Loto e via Havana Tomai ale au afa o malama I ananga e momoli ai lota ngalala Oi oi awela ta pele pele Ole alofa moni le ole ole Talale asosi vale loto vale Ota ota nafta eta ve Tumai se au mana ela e ibanga ngana tata soai ile atu vasa Se tau tai mata pala lana ba ele tau sala Hatumua e fai aile aleana Le feagaiga le tau sala wani aina fa alala Esa sala fa apua o le fasa Le ki o malama zawa I le patau tala Esu ena tonu ailo ufi mata Oi oi awela ta pele pele Ole alofa moni le te ole ole Talale asosi vale loto vale Ota ota nafta eta ve Oi awe Funa la upele Au mai aso alofa Se inga se se Oi awe Funa la upele Oi lo ufantu Kawawina pe Away
wala leo numero tasi Samoa. Tuipi le si ufufongo Samoa. Vala au mai le vaenga le maketi. Mo sau whaala wiloa e fia whaia i se tau whaamali loto. Maua le whamama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua soo ai Samoa, Amerika Samoa, toke lau, malelalolangi atoa. Iana la leo a mo lima fao, fa mo iwa tasi tesi maletasi, iwa lua tesi maletasi, maletasi o fitu tesi malefa. Vala au nei loa i le telefoni. Valu whaalua ono tasi fitu. Ma whaapesili mo le vaenga o whaalau wiloa. Tuipi le si ufufongo Samoa. Numero tasi. Le whaaili rei kei la wiloa o le UB40 marani pe se tautaua o Ali Kemba. Lea o sauni malaka mai Samoa, mona natu whaafia fianga. I le aso tolu se furu maletasi Januari lua, fe lua se furu male ono. Whaia lea le Avia Park, a wina mai le company o le Agency 43. Se kone seti musika elena o mam, dad. Ai au fia i fo i mafua le mafutanga a mama dad. Ha? Se o ka maiki? Oi? Maka nei lau kalena, mafuafua mamao ma le UB40 ma Ali Kembo. I le Avia Park, Januari tolu se furu maletasi lua, fe lua ono. Pui nga wa fiango le pesi ai o le whaamai o le dengue fever. Ia matua whaatamai no whanga uma e tautu ufua mana no whai namu. Whaamamala pisi mau tauta i ta whawhale. O na ole nei vai tau o timonga. Ua vai ai le tele o vai toa. Pauta avale maisi me whai tino e toa ai le sua vai. Ia matua whaamama vai anga uma nei. Ina ia tau fi ai le pepesi o le dengue fever i le atunuu. Tātou ngā lulu e whaatasi, mo se sā mua maroloina, mo nisi whaamatalanga, whaafo tae mtanga ruenga le soifua maroloina, telefoni ono barutasi o. Pasala launga whapisinisi ma musika sui filoi o le nei fo i vaenga o le taiao, ina ua toe se fulu male tolu minuti o na tāne o le itu lai valu, ia i le tautua fo i maleunanga, ala wala leo le siufonga o Samoa. Whaamalo le usu i le toa tele. Ia me se foi whaatalofa ma whaamalo atu inisi a tātou paanga. Me se inisi o tātou company. Ma pisi inisi o lo tātou whai paanga le tātou porkalame. Le nevaengo le tai au. Whaatalofa atu ai ia i le pulenga mele au whainga luenga a le supermarket ia a mau. Ia i nai sa le ufi a maui. Le nevaengo le tai au. Ia ma le manisi o tātou whale o loa. Patalo whātu, mā lo lava i le company a mau, ia mō le tautuaina o le tātou watunu, whapea fōi ia nei isi whale o loa e mafuta mai atu ne peila o Farmer Joe i nei si usenga ma ulu loa. Ia ma Frankie fōi wai ia isi whale o loa Frankie masa, no ulu ai totonu. A lae leo tele e le tātou ala leo, ia whatalo whātu, mā lo le ala usu, ma lo foi le tautua i le tātou watunu, ia wa si vaenga ia a makapo le fiku ea. Ioi, e whatatau foi le lātou ma le malo le atunu, le vave a matanga luenga, ia mai lātou foi e usu mai tua i ngā luenga, mai whatau le ki, whatau i lātou peiku, ia whatalo whātu foi i le company le CCK, ia ma le tele o isi company o paanga le si ufonga o Samoa, whea lava o e mafuta, ma ia a whai o nawa e lunga o le ala tele. Ia o le fautuanga lava le nae tu ua tupea. Wa va ia fo nei taimi Dwayne le tele o whaalave lave tupu lunga o le awala. Whaalave lave tauta avale pea na moli mauina ele o nā male la ina le natu ulanga o le mea lea. Ia tātou te au whaatasi li wha tau moli lea. Tautua nalo saunga le mu i lunga o le awala tele. A mese o le whanau, lea wa au mai whanau taimi neo tai au. A vatu lea onga wala. E whai ala tau suenga. Manuia foi suenga o tol whanau. Ia on sai wala anga o lena umilau tau malo longa i le whaamai. Foi lea o le fiva o pona iwi. Po le... Tanki fiva. Po le tanki fiva. Po le tanki fiva fai mai elisi koe inga. Ia, me se foi la. Ia, i nei mea ni foko tupu se whalawe nei whanau o leo loma la tau waso. O le asanei. O le manga ia o le me e tauna fai. O le tu o le fale. Wala o sila fia el tina le sai so tamaiti. Sa ulola ia whaatau watu.
ia wa ia fa fale o lo tele fa lo te fai ai ia e ma faina o toe sau toe au mai ia fa pe mai la ia sau ma mai le fa le la li sitila e te sau ma toe au mai ia a va kwa fa ofia kul fale le ia fa toe sau toe fa fo ia ma le tele a fa pe fo e mana o se fele taimi o le sau malum ko sau ia em fai ala na mai ia le whanau ia au tu ainga e fuala i taimi fo ina e a wa o mele wa ia i tuin a e la kui kai la oli a maka kwa kaya ma kwa poloka ia male walunga la na fi ke wa kui lo fe au ina le SMI sole ka ke alwe se kui male official afasu lobo ko ngule SMI bo afarkas sei kula a ko le ngai la kuai a ko are ngau poloka ko lunga le ia a wa o i fo ila i malai fatu ia le fai fo ni se market fai le market ina ia wa amata fo ila na tumu ia no winga o nei la mataya o ia ia o aso pito siliana aya ai le o wa o ma fa ka lo o fo lo ka me kia e mo ia wa ko inga anga ke lo ka me kia la ya lu silo makua fa ka le lo of king o me fa ku i lo miki ara pe fa ka miska fo me finga venga foi o ia e fa ka wala o mai e sa wala mai kongolo o ia tanga usa le o ke fa pe o le ka ke la lo i lang fa malunga venga yo anga o mo wala ku ala o mo wala ku le ngi fa malunga ko fai usa le ka ke fa mo ku venga ni e fa ka we sa me finga venga foi o ia mo foi ku pe o ia ka o fa ka no o fu e ka mo fia kule o fu ngai lo le ka o le fang ia le vai aso ni nei o le fa nau ia sa le le ia tautuana ma tua ia ne itoe mau atu se alo ma se fa nau ia a ua talo lato waso fia lato waso sa fa pitoa ia walo foi la kama ia ole askulimia la askulimia markeke kama ia ele vai ole askulimia fa le mangongi foi la sa lo come o lang ka penganga ku ja ole fu au mai lunga ile au makua ve usa ngale lo al ka mai kiki foi le askulimi le kongo le isa pe lua u mo falai foi le wa ring foi yonga makua fia ai se vai mo falai usa ngale lua u vai mo falai fe ma onga fa fta ya kuka ai fa sanga lo el pusa askulimi le isa inga kongua ia o mo me o tamaiti ai mai se ko inga age la iki vo ile la lo le primary level ia male on fataita yo kama se ala kamanga o le awalange ia mai kamanga fale olo oi wa kusa le ai kausu e kule of ala wo so le me ka alu sawa la ia mau o mai se lo li kele a vo inga ia sawa fa mai male ai akale fa kauala o fa kai yolo kongole o ka kaukala mo lo fo ingale ai un ifo ngolo kongo ko kilo mo no ko inga ka ko vele dia koli ne o na ka mo koli o fa fo ya fa malo nei matua ono sa ia fo yo fa now yo wa ka kali ya o me sa me mo ia na tuku le ola ya wa ke vi ola ikila ula au pois ka male anga la ku wa kule ofu ilu mal fa ka olo ala wa ku mai male loli male train fo ngai me ka la kilo ye ava ile ke mi nga wa ngi fo si kinga ia nga wala ia fa perpele ale ilu mo tangata ai ku mo ko ia ga o ko ka wa ia malo la val pitola awa nai ma tua ho ia malo fo ile lava papale e tasi ale aso nai fa nau adwen kasi al ko waso ngongi ku sanga ma ya so ngi mal masina ni ya ko fa ka ai o fo la ia va so le wa ko eliu fo kanka makua o le vai aso le nei le ia ma tonu foi o le nei masina le fa malui nai ia le
so i fo malolo ina mafufau por mental health ia le sa tatou la e mea mata o mai a nafi ofu mea mata ia nafi ia o le faataauaina o le gasegase o le mafaufau o le gasegase la o le mafaufau o le si ona afiaga lea pe ona taʻua i faatalanoaga foʻi e ma le aso na tatala ai le lē ai atu i faalaʻu faasaina say no to drugs ana tagaluega o leoleo ia e tasi lea afiaga o le mafaufau mafua mai i mafua mai le faalaʻu faasaina ia wa tatou vaai a foʻi le toʻatele o le mamalu o le tatou atunuu ua iai le afiaga lea o le mafaufau ia e pei ona tatou vaai ai nisi foʻi e sa vavaliluga o le aua le tele ia peitaʻi ia o le taumafaiga lea le taumafai ai lea foʻi ua faataua nei vai aso ina ia tatou tutū faatasi tatou tutū faatasi foʻi ea foʻi e puipuia i latou nei ia ma se tulaga foʻi lea o le faataua o foʻi o i latou nei ua afia o latou mafaufau ia ua pei o le faataua lena o le aso faapitoa foʻi o le soifua malōlōina o le mafaufau lea na faagasolo ia faamaluina lava i lenei vai aso lea foʻi nei le faamoemoe lena lipotia me tatou talafou mai vaifanua ina i le malae fatu lena faagasolo foʻi a latou awareness ia e fesootaʻi vaega ia pe ona e saunoa ma le say to no to drugs ia ma le campaign na le tatou matagaluega o leoleo o le taumafai foʻi lele e una ia le feʻautaua lea o le aafia o Samoa i falaʻu faasaina o le aisa ia e o foi la i meo sauaga i totonu o aiga ia o lesi ma fuaaga numero tasi lea ia ua afia foi lea i falaʻu faasaina ia a leaga o lea ua vai atu a lata le taimi o tatou toe auina atu e tatou talafou ai toe ia o lea ia toe faminute ona tale o le tula e valu mo le toe faasalauina o talafou ia ae faatalofa atu ia vaakitiona o loo mafuta mai na i Sacramento i California ia faapea mai ia a tele ni palolo ia au mai ni palolo mo matou i California fianga nei ia mai lau fai pese le RSA ma le It's Now or Never ama ea whafonga le tātou atunuu e le toi fansalawina o tātou talafou mai vai whanua me le vaenga o talafou. It's now or never. Come hold me tight, kiss me, my darling, be mine tonight. Tomorrow will be too late. It's now or never. My love won't wait. When I first saw you, with your smile so tender, my heart was captured, my soul surrendered. I spend a lifetime looking for the right time. Now that you're near, the time is here at last. It's now or never. Come hold me tight, kiss me, my darling, be mine tonight. Tomorrow will be too late. It's now or never. My love won't wait. Just like a willow, we would cry an ocean if we lost true love and sweet devotion. Your lips excite me, let your arms invite me. For who knows when we'll meet again this way. It's now or never.
like a willow. We would cry in ocean if we lost true love and sweet devotion. Your lips had sang, so let your arms invite me. For who knows when we'll meet again this way. It's now or never. Come hold me tight, kiss me, my darling, be mine tonight. Tomorrow will be too late. It's now or never. My love won't wait. It's now or never. My love won't wait. It's now or never. My love won't Tala falava o tala fau mai vai whanua. I tala tumua, na moli mawina I leo lua I wheloa inga ale menesi tā fau o le mtanga ruenga o tina ma te maitai a whio anga manga whiso o tai, ma sui o a whio anga whaapea isu I te maitai, e to o tele tanga tolo tātou o tino ula tau tele isi la fia, e mawhai o na a fia sa o se tasi, I le ngasinga sura ma fau fau, e le iai fo ise malamlama anga o lo o iai tonga fitinga. O se tasi leo me tā upu na folasia I le whanutanga wha ale masina ale mtanga ruenga masui o a whio anga, a o wha tā uai I le vai asura nei wha a tinonga leo te tele, e te te ea tuai I leo noa a fia, I le ngasinga sura ma fau fau. Na te tala atuai I le mtanga ruenga tina le awanoi le mtanga ruenga le soifua maloloina, ma le mtanga ruenga puna o a wha le na atura masi usi manga, e whafonga I nai le mamalo sa moa, I nisi o vai ngata ua o alatu au au nanga. Mai le vaenga le soifua maloloina le mafaufau na mtanga ruenga, o le soifua maloloina, na saunoa I le tasi o fo mai whaapitoa mo na ngasinga se le mafaufau, ia tui whangatoa Dr. George le atui tama, e te tau o na tutusara nau na ia tonga fitia manu ati ngā ina, o le tino I le mautanga singase, ma le nau ina ia mua isa ili fisoso ani ia li matama ita I fo mai, le a whai ualia e ni winga le masani ai, awa o whailunga I o le ngasinga sa le mafaufau. Pei ona whaalau I loa atu, o le ngangana le masani ona whaongai tātou, o le mea le whapea o le mai aitu, po wauru fia e ngangaleanga, mai Samoa, o kupu ia, ma le whailunga lea, ua lai ona tele na leo atu tātou ngase, I le whale mai, ona o le whaai esea, I le upu whapalani whapea o discriminate, ve stigmatize, ia o tele fo isi mato ngase e fai mai. Se tele fia la tu orto fare mai. Ke fa pe ka le anga ro ulu. Ke fa pe ka bo pala o va. Ai le ilo le ai. Na vai sia ki fa asoi fua maloloina I le bau tole toa salamasina isongi, e una ia iso yo afiu anga. E fa amarisi au yo la tu afiu anga. Ina ia muri ta ia le au tu o le feilo inga I le vai asona nei. E pe na fa ilo le pe pa fa amtalanga. O lo tato soi fua maloloina. O lo tātou lumanai. O le temi nei ele umawhai una toi whaaua wina le whaatinoina ele whaala putuputonga o su enga whaasaya nisi. O siaki ale au whainga ruenga. O le matanga ruenga o leo whale pui ma leo la toi fuata ina. O le saunuanga ale fionga il komesina o leo whale pui ma leo la toi fuata ina. Ia au apa aulunga I tino Filipo. I le whailo inga ma le vasengo tusitala. Na ia whaailoa ai o le tūlanga tau seleni. Ua tau fia ai lea wha moe mo si taimi ele tu mau.
Mo le sila fia e 5 tala ale tangata e tasi e tutongi mua na whaatu ama whailea o na whaia le siaki e loa ai po o tangu fia whala au whaasarina pele ai fo'i. Holo o tālia le pāketi ua iluma le pāle mene na wha mai o ai nisi o tūlanga nei. A pāsia, o lona winga o le ato e wha awa wina le wha ma ite le mtanga ruenga. O wha atinonga umanei e mawhai ai o na mautino o le saunga le muotanga to le atinu u. Ai o le lei fo'i o le au aunanga, a malu le malo mo tangata lau tele. Na maua le awa noa e wha fia i le wha i leo lewa New Zealand, i le wha la potuputunga o le to manga mo e popunga tia i le nipa yaso, o le wha mue i la hatu nei, ina ia mawhai o na o la tau wha amaro si au i whanau matina ua sawaina, e toi whaia se amatanga fau o le soifua. E au noa maleta mau i wha anoa noanga o na o le tele o lu i tau, ma puapuanga ua o iai. O lea ua mamoli ai le whaafitai ale pūlenga le to manga i leo New Zealand, e ala i le whainga pa anga ma le mtanga renga o leo whale pui ma leo la toe fuata ina a Samoa. O na o le amana ia, o la lātou au aunanga, ma o whanau ua sawa ina. Talafona mole nei vai ngole aso manu e telefo fuanga o whianga i male atunu u. Talofa o lo ingoa Andrea Venasi le afi. E matautia le wha i o le whiwa pona iwi. E mawhai fo i o na tātou ngā lue whātasi. E tā ofi le pipisi o le whiwa pona iwi. O te wheso soane pui le nei wha mai. E ala i le wha mao la pisi. Ma mea whai tunu to ai le vai. Ia mauti noa e ufi malu tane vai. Ma mea whai tunu wha apale ai vai tau mawha. O te wha o ngā ina kulimi ma spray wha petoa. E uaila utino e pui le ue namu. O le a wawena whailoa i au mātua, pe a whai walia e a aunga o le whiwa pona iwi. A whai tātou te ngā lue whātasi, e mwhain tātou tau whia le pise le whiwa pona iwi. Le wala leo numero tasi Samoa. Tui pi le si ufofongo Samoa. Vala au mai le vaenga le maketi. Mo sau whaala wiloa e fia whaia i se tau whaamali loto. Maua le whamama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua so ai Samoa. Amerika Samoa, toke lau, ma le lalolangi atoa. Iana la leo a mo 5 whao, wha mo iwa tasi tesi male tasi, iwa lua tesi male tasi o fitu tesi male wha. Vala au nei loa i le telefoni. Valu whalua ono tasi fitu. Ma whaafesili mo le vaenga o whaalau iloa. Tuaipi, le si ufofongo Samoa. Numero tasi. Tauwhi ai le atua loa, ai le angai pala ai i le moa. Tamali i le tu whanua ai loa i ona fua. E wha pena satani, i lona fia poto i le lalolani. A o mai lei unga wasusunu i le ati. Ta la la la, o lia papa e, o lia ma.
ai le tu aloha ai le anga pala ai le moa tamali i le tu whanua ai loa yo na fua e whaapena satani i lona fie poto i le lalanagi au o mai lei unga wasa sunu i le api talalala olia papa olia mama olia papa olia mama talalala olia papa olia mama olia papa olia mama Whawhiwhianga musika sui whewhiloi o le nei fo I vaenga o le tai au. Ina ua sifurma lua minute lea wa te aile I tulae valu. Tau tofo I maleo nanga la wala leo le siu fongo sa mo le tu epi. Ia e el tununga wa amatalia fo I tiu te mga alwenga nisi o le mamalo le atunu. Ua meise lava I la tau. Ia I tulanga I pisi nisi, company, supermarketi. A meise whaala por tonga tuma o ti le amatalia la tu o nanga le tulae valu. Ea mai la tau fo I o loo mafuta mai lava I lungo le awana tele. Ea ma la tau ea o loo maua pele ono sai lungo le poloka ni maui. E pe o le singa me fa le fia I disi de kai au. Fa le fia ki le usu kai au le sau poloka. Ai mai sa le pito nu ule a oto. O I le pito nu ule sau mai sifo. Ia wai a maka fo I amako, a maka ko I lumai nai le HJ Kyle, al watu AST, al watu le mang fai nai vai moso fa solo tu ai pe senga le pea e au le ai vai kele. I re mele I ta fili ma futia. Ia ole tu langara e tauna ai. Ia ole amaia ole tala le ko inga hoi le kuspa ia. Oi for ko inga tuin. O yopu. Ola ke, ola mako kalanga na fight ke mingi. Ola kau make maka. Vai, kau sa ka fai mai e alo fai long fa ka long of fai pa lo ko me. Ale ka le lo le ka ma lo le lava le ongo sai ku spa ia oi. Ia makua lava lo ongo sai ia yopu. O le ale umi ke ku e le kiu. Ia le la ma fka ngofia ma tuene fa atatu oi te fa te ai lo stress inunga la wa te ho fa ia se singa yo ai o le saunga le muan meta ua oi saunga le muan meta ua o le se o le la alo atu ile aso sa na fa na yo le sa ho ile ai o mai ta to ma tu ile lotu le la unga mai fa la unga le fai fe au la unga mai fa la unga fa na la unga tu e la ofisilia ku wala nga le fa alongo la unga o le matua le la unga no mafu fa fu le fai o le yo nga ke mafu fo ele fai ia o mangkua e fai mo mua le plan fu le a wa plan e ngo so le pi Usa ka uma ia e ro ka penga ma se me e sa o e feo lolo lua ya o eso o nisi o tala e tau matau tu fo ia ile tato Pacifica ali maui ia o le aso na nafile na tu la me se tan si o fa la le va le fu le ale Fiji Airways le na fa pena fo tu ua ia Christchurch in New Zealand mo nendi fiti peite yani o le na feto ai ma se manulele lunga ia a o lunga tonu lava o New Zealand o le fato ele le vana se mai ma take off mai ma New Zealand ia a ele mai report ia le ti ofa va ma lo New Zealand
e o vatu male se lau fitu sifulu le au fai o le pasese sa malanga mai le vaalele le nei. Mai Wellington. Mai Wellington. O Christchurch. O yo Christchurch. Ai ina o feto ai male manulele na ta milo ai lunga o New Zealand i lunga i fo Canterbury. E o le fofuanga foi lele se i fa mamulu esele pensini male manu ma fa ma foi lele le va. Ia ona toi landa i lola i nai Christchurch ai fa fitai. Ia ele i fa pe na afia ma tulanga foi lele na pa upea fa le ton ai ole to ai na mafaina toe tulau ele na toe mafai on toe tulau ele ia fa fitai fo i le sunga i le pailati ele fa fitai le atua ia awai o nei mea uma ele ia se poto ses ia le se vave fa ia se ngai o inga mantua e alu ese atulo malau ele o lau kako i lunga ole vakeakia sa o el fale ko pe ke vakeakia o maua mai ia a fai mo tato o ese atu ia e fainga tana to e faini ngai o inga foi e pe ia o le tele o fa lave ia tato te mata atu ia pe fo ila o le fa lave na tupu ile Air India ile masina o Aperilla asos fululua ia le foi sa tato va ia ile ia ma se sina so na mafai na survive o se sina mafai na fa sa o ina le foi fa lave ia na tupu ile va lele ia ai fa mai nga ole lima ia se kongele nga take off ai koe palo ai koe pa ui folo i lalo ia e tate mafau ia awa o nei meo va lele akalu tate mafau ile atua wa po le ale potol tangata i lalo nei ai na ole atua lava e ilo na mana e mafai ona fa sawina e foi a wala e fai fa sawina i tato e fa tai ona fa sawina na passes ai se lo fia ki ele va ale asoli ia lo walunga foi fiki so le mkwa manga ia foi ale hospitality o kanga i mana ia le lato service foi ai ole ele lato va ana ole le tu inga vo ile le fo le vo ina ile va ale na pa fo in fa le tonu fo ile la wo ile la to inga va na ole sao ala ia ai man tu ala la walunga talu ai nei ole Fiji Airways fo ino walu ai ia ona o te fia e se lo fia fo ia ile au nanga i to tonu le va lele ia o foi pata no mai va lele ia ai fa taile tu o fa sao ina soi fu ona itangata male au va ia wa ele tau mate fo e sua fo ina ye mana itangata Samoa mana yo tato a inga fo yo lena o mail malanga dia ia e vi ele tu esa o sa unanga vi ele tu o lem fai ona tu fa sa ina la to soi fu mai na fa la vela tu la mai e man tu e me fai vo tato tau fia me ne o manulele awai e o foi ine tato mlaiva ale fale o lo e foi manulele fele solo ia por kaiminga o la wa ilunga wa take off le va I'm saulo le manu ia sau to tonu se tu langa fa pena ia kai roi wa kakele ia ale o le ka fa ya kulo ka ke o foi ke ngai mangu e vai meio leo ku va le ai fele le foi ngai mangu vai mai ya o le ka ka kongo va le ai o mai ya o nisele malo le tu no le ma futa mai ya ma fa fonga mai foi mai le ta por clame ya mal por clame foi le ta tu ala leo male ala ata ya fa talo fa tu ya onu sa imolitalo fa be mai good morning sister ya my brother ya le fa long atu ni savai ile cookies by the haba talo fa tu le cookies nai salonga pe nai le wafu le la tai foi le wafu ya lo la mo le ta ya o mai salafa ye fa ngofi le ai o lobo sui o lobo salafa ia au le le wa ele vi vo le salafa io le salafa io le ele fa ngo fiel ma ko moku toi ya ngo se mo tu fa ngata tele ma lo salafa le ta ya pa ta lo fa tu ya tesa pa ta lo fa la e ma futa mai alo fa tele tu lava uso ia fa pe fo i ma Sam afa masanga Sam nomineta ia lo fatu mo oi brother ia va pe fo ia lo sio ia manuia lava nga luenga o nei aso le afenga iai ia nisi ole malo le tuno ilungo le tanto YouTube channel ia fantalo fatu ia Paulo Ioane Telesoma fa be my good morning
ia I lua fionga ia whaatalofa atu ia sa leu tongi whapea lau tō whaatu pai ma lole whaasoa ia whaatasi atu nei au kilani ia ma lo whaatu mo ulua ia whaatai alo whaatu ia John Paul ia whape mai se ma lo sa leu tongi toi titi lava misile atau le tai au whaftai lava Ake ilo koe kiki ngai fo iyo so mai lua lua ilunga whapea o ngai ia sa whainga luenga I wa ale Vai akua pepelo o lua lua va pekele masange o e kalikongu ia wo kalikongu la mangwa nang fa kapo kala mele sitaya ia me o ia sa leo ai ve mel mafuanga wo ngofo o le vevelo pulo ora makua makauki ar menga ngofo pulo apa se vai le fa kau va menga ngofo le vevelo pulo o isole ia io ale matala ta to la telefoni lo ta si falo o ia me se foi inisio familianga o se foi mas fanau ia o le matala tatou leina po o ai o whailonga ina so na aso so I fuai le aso lona se fulu foi nei ia le aso se fulu nei ma sina lona se fulu foi le nei o kitopa wa le aso valu ia laloman io le lalanga wa e misi dal tai au na au ma uala ma ta ua foi po ia ta ua foi ia ta ua le ato lona lima fa le alanga kusanga umang famangwia ka wala sfanga nga lula ia nga keke nga keke nga ano tinga inga kanga kai tawa le onga tinga inga kanga kai famangwia la sfanga aru ai lang keke yo esa bueno yo falei ko pekelo ile famangwia la sfanga la lomang fa ya ko wali ma fa mai uma cor com perfeita uma cor com que a como ia fa malo to ele sunga ya la manu nei vai no taiao ai foi o poloca la manu ia ola foi o poloca que mingi ai kusa la ole fai o poloca I lunga la wala ai ko vilia kula foi poloca mai que fon o nei longa se me poloca ka ka ni o kale loa se o ele sino makua kale loa me afa ingi ka mai ki si de lo ka fa sanga yu ka makai ya yo fatal o fatu I le sunga ya vina lepa oi so ya o lo fa pe mai ma lo ale usu ya o lua au le mai baui ya pese ke yo le pese ke o mai Somalia mama o me lo fa ke o ai se le anga nga ku fa singo ya o lo ke sa mai Kenya Malo vai ya tena ko to ka toa ki ora ia wa malo la oi wa ia wa vai le wa pe ia le la pule ngula le palo ka au kilang sole makau kia pa wala le fai pule ia ole pule ngu voi le ngo foi sa mo ai fai monka ngai ni sida mi sa ngo foi ngai fa le monka ngai I o au kilang I manuka esa bueno el cara de skoi o nge o mau ako ngai manuka malo vai lo fa ku ya stella mal fanau antano fai le pulenga mele fai ngal vengal fale lo fa to anga oi ya pe foi sau si taimi ya tanto filo ai male amasu le officer ya wa foi ni so la to fa la wiloa ya mala to o le wali le o soke mai foi le Macquarie o le wali ile ale e o mai fai tanga fa mai lai mau le mako fanga vao lai mau le mako fanga la au wale lo la ka po le al fanga vao ale al fanga la au Wa fai singa leva ka kere ko e fenua. Se ko fa manga ko ka ko fanga ia. Pa wanga o mea fanga vao vai la au vai la au ioi. O kama ia o mai kau o mai ngo vai la au ma so ko inga fanga ese ia mal me foi male fuanga foi kama ia o le o vai la au so maka o kia sori. Au le ia malo aso ke ma koe. Ia fantano fantu ia FJ Faleau va be mai malolo so fo manuia ia ile lua va se lua sis maleuso ia o lo mafuta mai nai mele pone ia I Ausitalia
Oi, ia tai o manuia fotia, ia ta lofa atu I lua afiong mamalu. Ia lofa pe mai faisina malu lua manukau, misi atu. Mea kongualia, vai. Fotia, ia ue ki so ofua ia lua pelo. E on mea kongule moele ia malu lua kako poku, afa me faisina malu lua manukau. O manukau uka ke ia po manukau kai. Malo le mafuta mai le tato watu nu nei tai au. Ia wa kai mingi o la wa ka u feo lolo le. Wa ia ka u kule pule ngu au kilangi o la ka u feo lolo le malulu. O ke a kwa malulu. O ke topa nei. Ia la wa mafana o ka ai kwa fo ile le malu le tunu o feo wa inga na o mitia fua ia mo check. No wa o le taimi le no ia o tueng. Malulu fai ya sina te o le malulu o le tau sang ia te milan ne ia o la ua te amali te fo il malulu ia o fia fo il to tele o nei tangata matutua ai mai sel to tele o nei matutua ia na malanga ua maualo la tau sitsen ile vainga fo ile wo fa matu mai e ni sila i lalo tu la fono e sitsen ia matua le ai la lo manu e kele ia nga va siksengi le ele se fa malo si e fai o siksengi ele nga fa kwa lima fa ele ke longa kai kusa uma foi malua ia ke fa pe lua ele wo ngoli o le ai la wa lima ia eu fa pe lua ia nga va ale ai ele nga va o lua pension ele nga va o lua pension ele nga va ele o ngusila siksengi ia fa talo fa tia isaia na fe me na mau mel poloka ui kalo fai yo akele lima o le mafuanga foi o le kele o lima o le mfai mai ia isaia give me some money o akele lima kele thumbs o ia lima makua o isaia ngere kai la e kala ngoa kwa nga o lima makua ye o mai longa winga o lunga o awal kele le mafua kalo fai o le mera le ke alo fai asia fai ele I maua le long lenga fai anga ale koe poloka I lunga le awal ia on sai yo se tali telefoni talofa o ia le buto ia pese tanu fai to tam fai mai to tam fai mai tam fai mai le ai matala tato leina o luas fulu valu minuti le o te ai nele valu le tai au ia esa o kain poloka ngi o lunga le wala pea e anga I mai ia se lava pea le ona sai ma lava papale ia talofa le tato vala au ia sei ko mangu e lua fiong mamalu nuka ia ia fua malo wa mai ia o le ana mai panga fo ngai kama me hola ye ke iang ia wala ngoma la fo ye me hola maruru yo ole wala wa nge ke wala mo sia bangoa ia wa ka ko le iso ka ko kala me na susa ole asusai ako ele asoma soifua mai e kinga ngi ai ako elonga pas furmale fiku ya fa kai le lo male ngal le fua e ila va ele kingi kaungu le aso ya ko ya ko lo ngai ura ia mangai mingu ke mangai se konge au dia la yo le asong pangau mai ai yo kinga ngi ai ia pele ngal mau long malo si mau long soifu ai pa si soifu pa le ngang ia war mama fukang awal kau singa o lau sunga ia awal kau singa o lau sunga malo ia kalau fai manui soifu o tina ya pa kai kele lava mo lo fanga pa kai ko mo fa mangyanga ya ale ala ba ka ku ke ma ku mo ka ku e ba ya ale ka ku lava ile do fa so ya me se ko ngai mo ku nga ka lo fa pe nga mo wa si ma aka wa ka ko mo ku ka wa nga yo ya fa tai vala mai fo manuia le soifua e al tinao le ainga mo malo
Ya, ang ia po ile fai mo. Tai mamalo mafta mai. Ya, soifua. Soifua ia. Ya, ole sunga ia mamalo, ai nai fale asi. Ole aso sa, le sa fa to to ile fast food fitu. Ele kai ile fale tu o mamalo. Ia. After ni tau sanga I tele atu before ina tina le ainga vai le alofa ngi kama mau malo I sionga faltua sionga farekua le kai ola so arnge as falaile ko lua ko kasi le aso au lia le aso soifua ale wa vili me as ko inga e fa ma foila ke longa il mafuanga ke longa I se mafuanga o va fa mangia ile so fanga e sua fia hadu ngi ka fa alo nga foi Uinga e wa fa misa lo makua lo inga wa alu nge ka fa pe I le au ke va kwala o melos fanga we le ai ma so mingoi mai nga lo upe ke fongi nga ia le ala wa vili mai lo sko inga e fa fia si lo makua ia manuia tele alo wa so I fuatina fa popo ele atua ni sia se tele mo o ele no manai ia o lewa a fotonu le tu lai valu mawi le tau tom le nanga ya la wala leo le siu fongo sa mole tu epi ya tel tonu se sin fa fianga ya le tonu mai foi le vai ngole officio fato anga wal por klami masani le vai ngole taiao le foi pese le Samoa Pearl of the Pacific mal le fa fianga wa lolongo
whaafiafianga o le nei tae au e toi whaafeloa e atu i le mai moa ma le whaafonga mai alo tātou atunu o le tautua le si ufonga o Samoa. Pe ia o na whai atu le taimi wa sola, ia o le se taimi tae au nei, ia whaatasi mai a sui o le whale o loa o whaatoanga o le ua toi whaawau le tātou whainga pā angai pe o na masani ai. Ia o te le iloa fo ila po fea sa le iloloa ai le toa lua le au soke ma Greg leo matou toi whaatasi nei tae au. Ma alo so i fua manuia, ia ulua sunga. Ia, langi matafi, ia o ana pua ia, tati moe ai tati le ma moe. Ai se a lea. E vanga o ka fia o mai se i o ka koe whakaro whai au, e ma ka koe wa ai rau mamos. Anga e isa ukupe wawa. Ei pe alanga. Ia whatara wha masani, ale tātou por kalame, tātou reita tasi, ia ona talo waisa, ia inai tutongi ele marfia fo ia tātou company. Ia pe ona mafu angana ua le whaawau mai, ia tātou por kalame i vai aso tuanai. Peita, ia o loa sau motu la whatwharo o loa mu whatoa. Ia wale wha umai na ni tausanga whatara whatu, ia i le aole malo, suiao, masiofo, le palemia, marika peneta, ia whaifi au mo latu whatua, ia o loo taptapo ia le alo whaiwa fo ia o tātou le whanau, ia aile ngata ili ota mama tina maturo latu fo ia tapo ina mau. Ia le tupulanga la vau so tātou atunu o le malo si male awalumo, ia latu o lo whaia ia le whaiwa o le whatu anga tausi, whatara whatu, o le tātou pokalame e au ngā tonu lava mo i tātou ia, awa o le tasi nei o mea lofa lo fatoanga. Mo e awete mai le mo sau tu spas. Le mo sau ngaluenga ofisa. A o le mea lofa lo mo fatoanga. Tu watu lava mea o vaenga uma mula watina e. Ta tala fititoa e oso i fafu. Mo tino al mau ala tupi. Vaenga uma na ua watu e ia se famama avenga ali lo mo fatoanga. Pursili male maru tātou au whenga luenga tātou ala fasalau ma tātou ala taniri si ufongo Samoa ma TV9. Fatal fatu mau follow fatu ia tātou po kalame ia itai au soi te tasi wo mapanga uma tātou whaloloa ma tātou wala fasalau ma tātou wala ata fatal fatu ku morning Samoa. Malo sa noa ia o whaila fo ilo fonga tau moli o le pūlenga ma le au whainga luenga le whale o loa o whaatoanga ni tai au. Wa tua e tala no fia e wo umau whaakaungi o fo ka maiki o loka maiki. Ai sau noa ia lua situnga. O a tātou whaapitoa o le vai aso nei o le whanau aka lea di leo soki. Ia mai tātou e a le se tupi. A le se tupi. Ia wha tele le lau fonga fia. Le lau maka fia. Ia o tūlanga tāuana au ane i loa mai e tangata. Le se tupi wate wha u loa mai make ia loa ia loa le se tupi. Loa mea o mate ia le se tupi. Ia marituri foi manngadu wenga. Mau a lau fonga fia. Ia mate ia ngata tangata. Ia ilo ye se mea lo famuta maiti ia lo ye fa stupid out eta ua de fa de lo fon fia ia fa ta lo fa fo ta to pokalame ma sani lava ne sa fa peona motsia mai tanto a onanga ia ono to ngia foi pensa no le so ya creek ia ai fa tai le lo fa malanga le te mafalangi ia fa yon tanto to ya matamea ia ele nei taia fo ia por nei yaso ia fatalo fatu la sunga ia mau ia mes fo ia le vai ngara fenga renga tai sauno soki ia sauno ia o ia se tato fa pitoa ole sauta maiti ia ole aso mulmuli o nei taia o tato fa la ulo le fa lu temi nei ia tato fetilisa pai fole pole enrich uvio sa fa ta winel se la uli masfu alau fa pa wine le balu se futala so e launi matai au hari ole haria lo te minne pa pe u fa merka kala ole kari ia ole si va nga lua ia tatu fa la lo le fa luina ole lua se fulu paseni o to se mai tau masani o lua o fidifidia ia wa ia le fa ia le o la watina ele ngata i va nga yuta manga ia atonga la au ia po va nga ia au ta fadi Pio vaenga umana ua iai ia tātou o loa ua ato whaina mo le lua se fulpaseni e to e sea mai yo lātou tau māsani ai to e lua aso e uma fo ilola le lua aso lia ia ua tā pena fo lera whara lo whatoanga i le isi fo ila vaenga mtau tia ia ua arwha umaina o kitopa ia peila o vaenga na ia o lo ua iai e se wha manatu ar whara lo mo whatoanga ia o lo taimine wai to e fo ilole o loa ilona tautu ai wha whangitaro
ia ele toe po male tu lang lo ia ia le sa pai pai o le fonga tau mafala ia male la e fana ia au mai fa lo fa tonga ni si ne yo vaenga ia wa e uma me mo tasi dasu ia a o vaenga ia o sa unia fa lo fa tonga au mai ele upul nei o le fa mama venga o se fa la lo a o se pa u ia la mo tasi ai o e fa business mal tanga tete to tasi la vai e o tu tau sang fo la o ngala o lo ni le si tau sang la o ngala o lo ni au uma pusa mo il tasi dasu ia peo vaenga na e watu e pea ia se fangfang ia se whamanatu e whalolo mo whatu anga ia o lau taimi nei na wa mātou titu inatu ia se vaenga fuile ia launga tasia umai a wa o me leima upod e leife mo mo teli sala fai a ma o tatou whalau lone uanga wa ia tatou la lai tau tasi sare longa tasi funga lei ia ma tatou la la autu sanga imale farikike po am tau tia fuile ha musi Vaiteli. Ia. Tatou lala autuna anga vaa ia tatou lala to i tatou falau lo le to lua so to ia ona fa mai aina le ai ta pena mani se tatou falau lo. Malo sauno. Ia. Sauno. Ia ole tele lava le maro tatou watu no olo o tamu muli o tatou peiti nunga le upenga ta failangi. Ia mantua tatou fapito nei ia ono tatou le fato ato e most tatou vano. Ya tolu vai aso sa fa solo ol vai aso muli lan ne oto lua foi la aso to o le tupe na to le na failo fa tolo son fu mo so lulu mota mai if ya tato fa pitol mo me fa anga ya fa tsa inga o tato oso ya sa fa tawina tau masani i bas futala ona fitu futala lo fa tawina taimini ya o tato o loa taitas ya o lo fa nga solo tato fa pitol pensa no le uso ya great lua se fulu pasen to se mai eu la to tau masani ale tele mala no eu tato o lo fa nga solo tato fa pitol so sto inga oso lava mo fa solo tato fa pitol ale ngata fo ile o tato suo kipi ia po tato suo ia fa nga ina e vai tamai fai ia manisi fo tato suo kipi lo fa nga solo tato fa pitol ile luas food pasene ia pe on sa no ile so ya great ale ngata fo ile o tato o tila au la popoa o loping shia head shia ngata fo ile ka ko sekatia la iti ia mantato o tila au la popoa o lo fa nga solo tato fa pitona il taimine ngata fo ile o tato sprayer po tato fanga ye fa nga ia fitulita 5 lita ia malibalu lita o lo fa nga solo tato fa pito o le tamfai tau lo ina to tato o lo fa nga solo tato fa pito nei tai mo fa fonga anga tato malo tato watunu ia esusu sa watu lava ma e lo le o le a e fa tawina ngata fo ile o tato sa mala ile tu tato hardware ia o lo fa nga solo tato fa pito ile taimine pe fen sa no le so ya great ia pe lavo metau mafa lava mala e ma tele le asone ai o fa manatu ai fa lo fa to anga o lo fa nga solo fo matou fa pito ile tu o me tau fai fa to anga ai ngata fo ile tele marno o tanto o lo en fai on te wina o tanto forsa pe o tanto spang lo molta to spang en ngata fo ile o tanto tre lo fa pe tu ina ton fai ona fa tawina mai fa lo fa to anga a wate te wina ia o tanto mota to la wala ngata ile o tanto fa le talo ia wa fa fa sa unia tu ia mo le aso fa nau manis ma le tele mo e ni so tanto o te lo o le o tu time tanto pokalam le fa tanto to lo wina le tele mo o tanto lo ia lo fa tawina ia il fa lo fa to anga il terminate ngata fo ile o la to tau mo la to tau sa yai ma o la to tau lo ia il terminate mantua e lua se fulu paseni o lo to se mai ora to tau masani ia te lo fo ile tele maro tatu watunu wala to lo tau masani power time lo tu ina tu ile power va ngolo tu ina tu time nei o le lua se fulu paseni o to se mai ora to tau masani i o lo o fai ona fa tawina tu ile fa lo fa tu ang ortato fa pito martato o nangana ia mole lo to tamiti ia fai pe ona fa tu mawina ia le afo ile o nangal fa lo fa tu ang mo ainga ia wate le lava se so ani pe fa pe nei e fai ona fa tawina ia o lo ile lo to tamiti fai se ko nga kapisi fai se ko nga kalo ia matuno hapena e mana tua pe ia fo ia mana tua ile lo tamiti ia lo tamiti nei le ngata me fainga wenga e fa pe foi fato anga e mana tua pe lo tamiti nei isi suo ki pe fatawina a se oso ia o lo fanga solo tato fa pito o nisina fo tato o lo ia fa pe fo imbole no fsi fia fo le maro tato watunu
Ia, malo sa noa soke o lea foingoa. Ma nei ai o whaamalamala ina o le tūlanga le tātou whaapitua al vaiaso ni wai o le sianga le luaku al whaapikofa mai mai la feki leisa e ai e ka mai ki feki leisa. Ia ai le la e tā ua ia le whaafonga mai al tātou atunu. E tā ua al tātou whaapitua e mana tu ai le lota mai tini nei. Ia awai umalo le sauta mai ti e lui foloa lulu feki leisa fai e lau whaatoanga ka pisi maisi uma la autoto ia maisi whaapitoa ia na tō lau ina atu e le whale o loa whaatoanga ia wā tātou atunu o le ala ia le tātou fesili ali i so ke makwe ia le tātou fesili ia tala tātou le na manu o lea e totoena i tātou minute ia e wala au mai tātou atunu ia tu ina tu loa tātou fesili ai se tatala tātou leina whaamolmol. Ia, o le tātou fesili, ia, mana e wha tātou wanga e tātou fesili, on tātou tātou noa tiri rara, inisi o tātou o loa. Ia, ai wha pefuntu ina atu matara tātou leina. O le fesili na lea o le alon e iso na whailunga. Ia, afo ele 5 futa la ea le tātou. Voucher. Ia, voucher, po tātou pepa tala o loa. Tala fue o tātou o loa, ili whale o loa o whātou. Anga, tātou fesili le whapea, mantua whale o loa whātou anga e lua to ai ngā fitu aso lo o maua. E tau sa o mai la vale ingoa tātou fitu aso na e lua. Fitu aso vai la au whangabau. Vai la au whangabau. No, maua whado o lo whātou anga. Tau sa o mea le ingoa, wai o le ingoa tene whaonga au i whātou anga. O le fitu aso. Ia, fitu aso. Ia, po le whangalafo fo. Ai o le fesidi. Tau sa o mai a le ingoa. A whapea o le balloon. Ia, ma lesi, o le mic lesi vai la au. Ia, o ingoa nai mana o mea. Tau mai le ingoa. Ingoa, ai le fitu aso, ia, po le whangalafo. Ma tātou fisili na mo le mano tātou atunu. Tō ina mai lau tali, ma walau pepa tāla fua. Tāla fua o loa 5 futala, ili whanaloa whātoanga. Ia, nau whafonga mai tātou atunu tātou fisili. E lua i tu a i ngā fitu aso. Tau mai la, po o le ale le ingoa o le si fitu aso, o le ale ingoa o le si fitu aso, o a ingoa vai la au ia lua. Ia, a sa o lau tali. Ia, ona maua leo lau pepa tala o loa le kif voucher, mai le fale o loa whaatou anga. Whai e lau whaatau pe ama e alota maiti. Ia pe whai e lau whaatau tai au, i le asto nai. Numera telefoni, lua tasi wha lua o. Lua tasi wha lua o, numera telefoni, e te wala au mai ai. Ia, ai, e leo tatangi tatou leina, se italiane tueng, ta alofa. Ta alofa. Hello? Ia, saunoa mai, saunoa. Le sting le si mai la au. Ia ma le round up. Tali mua, sao atoto. Fai fato anga ia le tatou wala au lea. Talo sia. O ele suafa. O cookie. O fiale afio anga fa mole la. I sale panga i le pa. Sale panga i le pa. Kwen mako fale o loa ya oe. Hello? Mole la bala fiona? Ia. Ia. Le faina ai awai o fia fa so ta ia tu fale o loa. I funga lei po o sale u fifoi. I vaiteli. Oi vaiteli. Le fonga mai le uso ya kuki. Ele tatou fale o loa i whaatoanga. Ia, i vaiteli. Ia whaiona e so atu ai. Ia, mo le tau au ina fo e lau pepata la fu e o tatou o loa. O le sa au le ia vai la au ye lua. O le sting ma lea. Round up. Male round up. Ia, ma lo kuki tali mai. Fa malu lua tu tatou atu nuu. Ia, una o lewa sa o le tali o tatou fesili le ia tasi al tatou pepa tala o loa. O lea la na maua e le vala au mua lea. Ia, o lea la o tapu ni ai fo i mal tatou fesili o le neita e au. O le sting ma le round up. O le ale esenga o vai la au ia lua soke. O le vai la au ni e lua. Ese mo le cipherate. I longa whaonga ina. I le vai la au e malolosi. I le ona so e ina foi. Ese pasene.
O le steam e feololo lana paseni a round up matua ma loser paseni o paseni na e mafai ona matua tape ina aula na fa nga ina mena ese ia le ia ngoa ese foi paseni on manolosi o afo ole situation nei o le steam la e la kufanga iluma ile e peange i te vau. Ia, ole e fa nga ina ia le fitu aso ia e fa tau foi le fitu aso. O ia fitu aso. Fitu foi aso ia ono. Ia me na ia leina fa ingo le fitu aso. Ia menga na fa ingo e tangata ia mono fusila fia foi ia le fitu aso. Ia ese malos ia. Ese malos. Ia ese foi umio le pepe ia va. Ia ai pe round up pa le fa ilonga ina. Le fa ilonga round up ia se va o losa o avangi kingi. So sto ina la awe fa na fuai fa nuo e le fa ilonga ina tanto vai la na round up en fa si malos e fa longo at fo ile tale le so ya kuki mato yang tonu la tanto pokala meli male mele mana o ye tama o mea fa fato anga e le o mana o ile mea ta mafata maiti me fa pena e po la o mea fa fato anga e ini pepa hoi e fa maonia e mana o mia e kuki pe asa we vatula na pepa tala o loa a so ke makwe ia o tulanga na ro ia ile ma fa yo no ma tu mamu dua ia pepa tala o lo e no ma se fa maoningo ia fa pe la vo kuki le sama le sa ta tu tan no ro ta sa mai mai sale apang ia mana o mia se pepa fa maoni IT por la iseni la ia ile sua ia por tu sua la ile sua o Mr. Cookie Mr. Cookie in the house le o manu malo il ga ko voucher Cookie see you on Tuesday va mol mole aso malo lo le aso ngafu e wa ku fo song ka va vi ma ko le ye loka ye ka ko fa lo va mol yo le aso malo lo le aso ngafu Cookie ke wa e mau mai e ala ku songa ka ku ilu mole o le fai ko ale le ile sa i fe sa le ufia ile ai se ngai va pinga la skula ki lo ye o ka finga pinga au lo mai fa la nga mai ma me pinga ia ai o le aso lua la e tatala il fa lo fa to anga ia ona e su mai la ia lea e il fa lo fa to anga so se la va o vai teli o yo vai tele ia o le fale o le ofisa au tu lai vai tele o le te anga ia au mai lau pepa tala o loa lea ina ua sao ato lau tali i le tali na tatou sili ia talu el tatou taimi ia fa mai a mai tatou po kalame nei tai au ia o se fa manatu masani lava ia o se upu fa mafala wana yo tatou ai ngolo ai tau malele me atu no mau o lo e ina yo tatou au nanga ia fa ngaina ia po vai ngol online shopping fa ngaina mai ia le mau app o Samoa market ia ua ia fo ile si tatou au nanga ia se taimi na e sila mai mole tu langa lo ia la tu vo ia pitola au ia mo chef sosoninga ia ua le fa tau na tu tatou o lo ilunga o penga tafai lang ia le vaingal nei ale mai Samoa ai le ngata ile ia o tatou water mai ta ile ia so o Facebook page Samoa Agriculture Store Company Limited ia o tatou water mai ta ina ia mai la vai ta ia o che ia pa ia le afi malepo ia tanga ia ilunga tulanga umolo o ia o lo ile ngata i fale ia o ma tau fo yutelevao ia o lo tele mano no ia tatou o lo awane ngalo ua ia tatou o lo fo po new arrivals ia ile ngata ile o tatou back in stock ia o tatou vai la aulenta o le roundup vai asolin tu ana ia e lua container sa tau nu mo le te awina mai o tatou vai la aune ia wale malo tele so tatou tunu o lo maua tele lava matotele sa palai o vaenga uma ia onisina o vaenga ia mato e pele fa mafa ma ia tautuana fa mole ai tele tu ua ia le falo lo yo na la tonu fa mole fa tau ia mai yo leng ia fa tonunga o lo fa pipi ia tutu le tino le lo ia ai le ngata ile o le fesili se ta se lo fenga lo o ia to mai manga va uma il fa ngai no le o lo ma le o lo ia o vaenga uma ia tu tau mai ia tatou por kalame i ta was very late tasi ia o le fainga paanga ale si ufongo Samoa ma le TV9 ia fa tasi ma le falo lo mo fa anga ia mai te ma wonei ia e fai ma o ma fonga le pulsili ma le malu pulenga le falo lo mo fa anga yona la tonu le mo tele sala fai ma le lua nei polu e fa amanu ia tele to lava ia tapena nga uma ia mo le mata waso sa ia olo manei awane i so ona faia ia le ia tapena nga uma awa fo so ona tafao tamaiti usta ia mama tati ma ia e mana tua falo lo fa anga e tali o maftianga ia amel timinei manuia lava sing uma i le rufale ma le rufafo ia le ngate ia o lo sunga o lo tatu ina le malo tele so tatu nu pa for now so fa so for Samoa malo sa no Greg
ia whaaftai atu fo i lau sunga soke ia mō le tātou Paul Kalame le nei tae au whamanuia atu fo i ia le tātou Paul Kalame i le aso sāpa e pae o le whanau manuia lava ia lua le whainga o lua tau loto mana ia lua whanau i le aso sā o le loto a tamaiti. Ia o le tātou Paul Kalame le nā ma le whale o loa whaatoanga le tātou atunuu maua se isi whaopoponga i le taimi masani i le vai asa faulo na aso whareile ia manu te le ina le nei aso i whi au matiute lava singa ese manuia fo i whaawawina o tau tua tuain ia whaasoifua ia mo le nei taimi. Le whelo inga le tātou Paul Kalame o le talofa Samoa, pe iona i fo i le nei vaenga o le tai au, ma le whale o loa o whanto anga iona lala o mai tolu, e elu tātou watu. No, tawarunga atoe ma le tātou Paul Kalame, mantua tala iwa tātou tala fau mai le ni te ofa avao ma lo o New Zealand. La se upu se tala wale tau tamari, ya, ma lo ave whale o tau finangalo, ya, tau tua ina pele malo le tunu i whawhiwhianga musika sui whewhiloi, manu te le ina le nei aso, ele mamalu o le tātou watu no.